232, 233, 234, 235, 236, 237. Nain manao vadiko. Zapka, sakanang ravenol. Isang mabibitik-tik eh. Olo mitady malo amina manterana, olo manakory olo zaka. Zegny ang sakna. Irotiko baka manavy. Magnano za olo tsisy fanatanjahana. Sakna. Azovy inga, aloha ndeha zavantsika inga. Magnano anao tsisy vady baka inga. Aloha tsika andeha hany, aloha. Zeny mazafatinao amy tanàna ty tsisy olo tsy mahay. Magnano za. Irotiko. Mangileky baka anao. Fatinao olo matanjaka iny manatavanao za ka tsy fampanjagana. Aiza ingaza? Sabatinazy, ria. Lavoko azy. Olo magnaty. Olo ingaty io. Amiako tiva. Ingaty io. Amiako tiva. Raha misinga. Nandeha sakany madamonatsy. Anao mavadiny sosoinga. Za ndraiky tsy dia vadiko miaraka mandray aminazy fa tsy tiako inga raha ataonao e. Avadiko. Inga ndraiky zegny satsika olo diso adresy. Izy vadiko. Ino mara mampisabanao inspiration inga? Ino mara tegna tantaonao inga? Izy ma tsisy fifagnarahana manapitseregninao ko inga raha amin'ny écouteur. Natao fifagnarahana inga iny. Izy vadiko ka magnaraka olo fatotra zaza antsovigny hitanao rano mahazo zaky. Anao boka vadiko karaha mikotrana isan'andro. Avy dila midy zakatsy eky.